Karju-ik tha pini Prime Time News thanbang pini neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. West Karbi Anglong arlo Jirikinding along ANM atum kesung nang. Malom sowet tomon arve kethe pen penang an hem rit kenahok. Pini pen Manja ahithi along ta kangpu asai kedengpon. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Tomon kethe ajok West Karbi Anglong angkang along kedo Kronje English ME School kaheno ajok kesung nang. Pini arni kangsam porphai 2 ra minute 45 apor malom West Karbi Anglong anong kachethang krong school tomon kethe pen ajok Kolonga Kronje English ME School, school ahem lapente barpi barso ahem thengpi arong kekrep pen ajok hingno-etlo. Penang an hem rit tame hingno tun-etlo. Hapu habe kethe arong along sitame me rihing kove arong haihui ta krep tun-etlo lapen penang an thengpi thengphrang ta nahoklo. Dongkamukam pen birta pangdakpon Digonto Terang, News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong along kedo Jirikinding PHC along ANM atum kesung nang pusi birta nangpale. West Karbi Anglong arlo kedo Jirikinding Block Primary Medical Sub Center along GNM atum kave ajok ANM atum kesung nang. ANM atum amethang asai kacheklem long vangve lapen hadak arat atum staff nurse nangji puta sorkar aphan aphong aphong choningrilo. Lapen hadak arat atum chowkidar kave ajok ta kesung kachetong nang asonsi. Lasi pederte pin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong CEM pen danglok kethe keding atum bangso kesung pen kepajokji aphan tovar cholang mate choningri pon pado pusi News 24 Karbi Anglong asai hem birta nangpale. Audio Jungle. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Along along hithi kangpu asonsi pini Manja hithi along ta kangpu asai dengpon. Detpi kangkir ingdeng kethom kechok ahut sorkar pen hukum ketho ateng along along ahithi kangpupon asonsi pini Manja hithi along ta kulat ingpulap asonsi thekponlong. Lasonsi halapu Dillai hithi along ta kulat ingpulo pusi News 24 Karbi Anglong asai hem birta nangpale. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.